A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma hdina ila siratin mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kali nan partamo, yaitunyo Bapak Pengurus Musala. Oh, musala apo, Pak? Nurul Hidayah Sungayang, Sulayan Pitalah, ya. Ha, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran. Kemudian yang dihormati guru kito basamo yang tingga di siko. Kemudian para alim ulama, ku imam, ku katik, bila maulana jo tuanku, suluah bedang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah. Kemudian seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Kemudian ibu-ibu bundo kanduang, umumnyo kito kaum muslimin dan kaum muslimat yang hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, kita dipertemukan oleh Allah dalam rangka mengisi ladang ibadah ataupun tabungan akhirat yang tentunya akan kita pergunakan nanti di kampung akhirat. Kita simpulkan puji syukur dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannyo kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja dengan lafaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang wakatu alah bajalan juo. Jadi, ibu bapak-bapak, sabalum kaji ambo baco, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ambo mohon maaf. Yang partamo sakali, talambek datang. Bajanji, yaitunyo sasudah salat magrib, tapi lah 7.30 baru ka tibo baru. Jadi, ambo kahilangan sinyal tadi, Pak, Bu. Alamaik ndak lo tantu. Ha, sahinggonyo lah sampai ka Padang Kunik tadi. Ha, samagrib situ. Ha, ditelepon awak ku, dak yo aktif doh lah, malah paniang rencana ambo mau ka baliak pulang lai. Taruih ka Singgalang lai. Ha, sabab acara malam kini ko kan sabananyo di P3, Pak. Di P3 acara kini mah, nan ciek lai kawan mangantian di Kolam Gadang. Angku Labai Parmato mangantian. Ah, nan kini siko, sudah ko, sudah Isya di Singgalang. Ah, jadi di P3 acara ambo kini. Jadi samo di jalan jo mamak jo apak-apak, cuma agak capek kito mangaji sinek kan, lah dah. Ah, tuntuang sudah ko, kadok lo ambo kamari. Ah, agak lamo mangaji sinek. Kini ko takaja-kaja, Mak. Tadi dek salah lah ilang sinyal tu, tadi kok ndak magrib lah siko ambo, Mak. Ha, jadi sa magrib langsuang mangaji kan lamo kato tu. Iyo, Mak. Dari ma ambo, Mak? Ado mamak jo papak nan lagi nak. Alah, buya-buya paruto, rancak bajanji jo preman lai. Nah, urang kan murah jo mangecek takah tu nyo. Ayo, rancak bajanji jo preman lai nyo. Ah, urang siak ko banyak paruto. Ha, jadi mamak jo papak tu lah ambo minta maaf, ya. Jadi, pado malam kini, ya, mamak jo apak-apak, siang lah manjadi angan-angan, ko malam lah manjadi buah mimpi. Yaitunyo awak mamperingati Isra dan Mi'raj. Iyo, Bu? Iyo, Isra Mi'raj awak kini. Isra dan Mi'raj ko, ibu-ibu, apak-apak, sajak dahulu sampai kini, caritonyo indak kan batuka doh. Kabanyo tu kaitu juo nyo. Sia nan buya nan diimbau pai mangaji, kalau Asro dan Mi'raj, carito indak batuka, kaba indak baranjak. Kadang-kadang dek itu lah amak-amak jo apak-apak takantuak tibo, kuok pun datang. Iyo ndak? Tapi kalau kito tahu dengan pahalo mandanga Asro dan Mi'raj ko, ha, tidak akan pernah bosan awak doh. Tidak akan pernah takantuak samato awak doh. Karano kito tahu untuang jo labonyo mandanga Asro dan Mi'raj. A labonyo, Mak? A untuangnyo mandanga Asro Mi'raj, ha? Ndak tahu, Mak, dah? Lah salamo ko ndak tahu? Ayolah, babayo, Mamak. Jadi, untuangnyo mandanga Asro dan Mi'raj ko babaco dalam sabuah hadis, a nan kecek Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Man sami'a mi'raji wajabat lahu yaumal qiyamah syafaati." Bahaso awaknyo nan kecek Nabi, "Sia urang yang lai namuah mandangarkan kisah Asro dan Mi'rajku," kecek Nabi, "mangko wajib bisuak di kampuang akhirat ambo agiah partolongan yang bernama syafaat daripado Nabi." Jadi, syafaat Nabi nan awak arok malam kini, Pak, Bu. Iyo nah, a yang dikatokan syafaat, kurang ka manukuak, lamah ka malawua, sentiang nyato ka mamilai. Kok cabiak nan ka dijaik, kok sompoh nan ka ditumbok, anyuik nan ka dipintasi, tabanam nan ka disilami. A ko lah partolongan lansuang dari Nabi, Pak, Bu, yaitunyo syafaatnyo. Apo caronyo awak mandapekkan syafaat Nabi? Wah, a di bulan Rajab ko kesempatan di awak untuak mandangakan kisah Asro dan Mi'raj. Cubo awak ko banyak nan kurang, Bu. Doso banyak takarajoan, ibadah umpang baluak, timbangan barek ka kida. Ah, banyak lalai awak pado rajin kito. Banyak awak mangana dunia dibandiang akhirat. Ah, mangkonyo di siko partolongan Nabi paralu dek awak. Ah, dalam sabuah kitab ambo caliak yang banamo Kitab Syaraful Anam. Arju syafaata min Muhammad, lau kuntu artaqibul Muharram. Yang artinya, mengharap aku akan syafaat daripado Nabi Muhammad, lau kuntu artaqibul Muharram, seandainyo awak lah talonsuang mangarajoan doso, lah terlanjur melakukan kesalahan, mangko di sikolah syafaat Nabi paralu kito cari. Apo caronyo mah, aku mah bulan Rajab kesempatan di kito, kito dangan carito Asro dan Mi'raj. Iyo, Mak? Asro dan Mi'raj ko ibu-ibu apak-apak, basabab mangko manjadi, babijo mangkonyo tumbuah, babatang mangkonyo kambang. Ah, panyababnyo Asro dan Mi'raj ko mangko tajadi, Pak. Ambo caliak dalam kitab, ado tigo parakaro. Yang partamo, panyababnyo Asro dan Mi'raj ko, ibu-ibu, bapak-bapak, adalah batangka langik jo bumi. Di saisuak, Pak, langik jo bumi ko bacakak ko. Batangka-tangka. Ah, nan dipatangkanyo, Mak. Nan kato bumi, inyo nan hebat, nan kato langik, inyo nan santiang. Cakak e babanyak, parang e basosok. Ah, nan kato bumi kabake langik. Wahai langik, ambo labiah mulia daripado angkau. Babatal! Iyo, di pungguang ambo talataknyo gunuang nan tinggi. Batang aia, lautan, danau, jalan liku-baliku, sawah jo ladang, air mancur, binatang ternak, tanam-tinaman di pungguang ambo talataknyo. Nan kato langik, oh, itu yang angkau banggakan, nan kato langik. Alun tu lai. Kecil. Belum apa-apa. Wahai bumi, di ambo talataknyo bulan jo matohari. Bintang yang bertaburan, planet yang bertebaran, kalau ndak ado cahayo bulan jo matohari, wahai bumi, maka anda akan gelap gulita. Ah, nan bumi, Pak, pantang kalah. Jan ka kalah podonyo namuah. Oi, tu lah pangana alun tu lai nan kato bumi. Ah, di ambo talataknyo masjid, musala, tempat-tempat sujud umat Islam, bahkan lebih daripado itu, yaitunyo Ka'batullah di pungguang ambo talataknyo. Nan langik, nyo patang kala lo, Pak. Oi, itu nan babangga, nan alun lai tu. Kecil baru tu. Di ambo talataknyo Baitul Makmur. Di ateh langik nan katujuah, amak-amak jo apak-apak, ado Baitul Makmur namonyo. Dahulu Baitul Makmur tu di ateh dunia ko lataknyo. Katiko topan Nabi Nuh, kiamat Nabi Nuh, nan Baitul Makmur ko disalamatkan oleh Allah, diangkek ka ateh langik nan katujuah, dijadikan sabagai Ka'bah atau kiblat para malaikat dalam manyambah Allah. Ah, dek bu, langik ko nan dibanggaan, eh. Ah, nan bumi ndak lo kalah tu, Pak. Oh, itu nan dibanggakan alun lai tu. Kecil baru, sagadang cikuku baru tu. Nan kato bumi, wahai langik, ketahuilah bahwa sesungguhnya makhluk yang paling mulia, makhluk yang paling barasiah, indak badoso samiang kalam doh. Allah talalu cinta, kasih dan sayang. Allah buek sagalo nan ado ko atas sabab di-Nyo. Ah, nan kato Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Kalau indak tasabab di angkau, wahai Muhammad, ambo indak ka mambuek alam doh, kato Allah. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul makhluqa." Kalau indak tasabab di angkau, wahai Muhammad, ambo indak ka mambuek sagalo mukhaluak doh. Sarugo, narako, luah kalam, aras, kursi, api, angin, air, tanah, jin, setan, manusia, malaikat, binatang ternak, segala yang ada ini dibuek tu lah tasabab dek Muhammad. Anak Muhammad tu, wahai langik, kini nyo bajalan di pungguang ambo. Ah, mandangan takah tu paniang antok langik ni. Diam mambisu. Ibarat main bola, 4-0 pamain apak. Ah, lain kali banggaan awak yo ado tasabab dek Nabi Muhammad. Samantaro Nabi Muhammad tu nyo sadang bajalan-jalan di ateh bumi. Ako nan jadi kabanggaan di bumi, amak-amak jo apak-apak. Akienyo baa lai, langik kalah dalam batangka, nyo mangadu ka Allah. "Ya Allah, ya Tuhan, iyo langik. Sabanta ko ambo batangka, ayo nak batangka lai. Nan kecek ambo, ambo nan hebat dengan apo yang Engkau berikan kapado ambo. Nan kato bumi takah tu pulo, ayo nak kalian batangka lai. Kalah den agiah kalabiahan masiang-masiang, ndak paralu batangka-tangka tu doh. A nan ado di angkau, ndak ado di bumi doh. A nan ado di bumi, ndak lo ado di angkau doh. Alah ambo agiah, alah ambo bagi ciek-ciek, ayo lo ai. Cuman baitu mah, ya Allah. Memang Angkau lah maagiah kalabiahan kami masiang-masiang, tapi ado ciek nan indak ka tabandiang, ya Allah. Ah, tu ai langik, nan kato bumi dipanggaannyo ka ambo, taibo ati ambo dek e. Baa mangko taibo? Iyo, ado kekasih Angkau yang sangaik Angkau sayangi, cinto tadorong, kasiah talampau, Angkau buek sagalo nan ado ko, tasabab di inyo yang bernama Muhammad, ya Allah. Nan Muhammad tu kini, ya Allah, sadang bajalan di ateh bumi. Ya Allah, ya Tuhan, mambana lo kami, ya Allah. Tolong naiak Muhammad tu ka pungguang kami. Tolong pijak kaki Muhammad tu ka pungguang kami, walau satu kali saja. Akolah mamak, Allah Maha Panasiah, Maha Panyayang, kandak bari pintak balaku, mangko ikolah panyabab Isra dan Mi'raj ko mangko tajadi, yaitunyo langik mintak dipijak. Ado hebat Nabi awak tu, Mak? Iyo, bo? Mangko malanglah nasib urang yang indak mamperingati Isra dan Mi'raj. Iyo, Mak. Lah, mode kini ko lah barangkali mamak mandanga carito Isra Mi'raj, yo. Ah, baru kini lah 15 ari bulan Rajab, ah. Inyo nan gadang mandanga Isra Mi'raj ko, Pak Bu, bukan sakadar mamperingati. Kan dulu urang Isra Mi'raj ko sakadar mamperingati nyo. Ah, sakadarnyo, Nabi pai manyapuik sumbayang limo kali sahari samalam. Nyo di-Isra dan di-Mi'rajkan. Ah, sudah tu dituka carito ka nan lain lai. Ah, carito, baa Jokowi kini, baa Habib Rizieq kini, baa Hongkong, baa Cino, baa Japang, baa Amerika, baa Irak jo Iran. Ah, pulitik lah masuak pulo. Apo namonyo, Mak? Ako sakadar mamperingati namonyo. Ana man sami'a di siko ko, ah, adalah didanga elok-elok carito Mi'raj ko, Mak. Isra dan Mi'raj ko, sajak Nabi penyebab Isra dan Mi'raj, sampai Nabi barangkek, dan sampai Nabi pulang mambaok sumbayang. Kalau kito sabana mambaconyo, Pak, lakik pukua 12, beko alun tamaik juo lai. Jan lakik pukua 8 lai, lakik jam 12, beko alun tamaik juo carito Isra dan Mi'raj tu lai. Bapak, oh, oi, beko lah minum kopi tu. Awak mangaji sabanta nyo, Mak. Ambo sudah ceramah, ambo nak ka minum kopi lo. Ha, minum kopi jo apak-apak jo amak-amak. Danga jo kaji, Mak, uluih, Mak. Ha, beko minum kopi, ambo saran jo ka siko beko. Ambo siap ceramah, ambo langsuang pai, ka ambo manapati janji, ambo takuik, Mak, soal janji ko. Jadi, amak-amak, uni-uni ambo, lataklah minum kopi tu dulu. Kito danga Isra dan Mi'raj maambiak barakaik. Ha, beko sudah ambo ceramah, ambo langsuang tagak, ambo langsuang permisi, karano ambo baceramah di Singalang lo pado malam kini, ya. Ha, jadi, siko ka Singalang mamakan waktu lo ka 1 jam atau 40 minik tu, ha. Kalau lancar perjalanan beko, lai lah. Ha, bedonyo api Singalang lai dak utang tadi lah. Ha, lai lah tantu lah main lah. Jadi, uni-uni ambo di balakang, kalau iyo ka mancari kaji, awak minum kopi tu beko. Iyolah. Isuai awak tu. Ha, iyo ya, adualah kamari nyo, sabab kalau mandanga kaji ko tasambia, Mak, ndak ka dapek kaji lah. Iyo, tasambia namo tu. Nan kopi dikacau jo, kue dibagi jo. Nan carito Mi'raj didanga jo, ndak ka masuak bagai tu, picayolah. Ayo. Anyo, bah, sadangkan serius awak mangaji ko, Pak, alun tantu kaji tangkuik pulang lai. Kok kunun lah tasambia. Iyo, Pak? Isuai awak balakang tu. Ha. Sarakah ge beko ge lah. Ha, ambo amak-amak mungkin sakali ko mangaji jo ambo tu dah. Ambo dalam acara mangaji ko, Pak, pantang ambo duo. Nan partamo, dalam ambo mangaji, manjalankan kotak sadakah, pantang ambo tu. Nan kaduo, dalam ambo mangaji, asiang-asiang minum kopi, pantang ambo tu. Ah, nan kini ko, bialah. Kok ka depannyo, kok ado ambo maundang kamari mangaji. Ah, kok ka minum kopi, kok batagiah sadakah bagai, ah, sudah bacaramah. Ah. Ha, dia dah tahu dah. Ha, yo kadang-kadang, oh, agak jia lu bia ko ndak. Sabana ko ustaz dah panggia kamari mode ko nan mode ko ampak dia ni. Bako lai buya tu indak ko. Ayo, tagak sadakah. Kini buat tagak lagi jadi, bah. Taruih 300 surang, bah. Tapi yo 300 surang, ah, ko buat 300, bah, satu nomor, bah. Yo, sadoalahnyo awak kini, nah. Taruih, Mak? Lah. Jadi, ibu bapak-bapak, ikolah panyabab Isra dan Mi'raj, karano langik yang mamintak dipijak. Yang nomor duo panyababnyo Isra dan Mi'raj, Nabi Muhammad dilanda tahun dukacita. Jiwanyo marana, batinnyo tasisa. Yang banamo ibu bapak Ummul Hazni namonyo, tahun dukacita. Malang sakijok mato, mujua sapanjang ari, tarakhir junjuangan kito di nan malang, yaitunyo istri yang tercinta berpulang ka rahmatullah, yang bernama Siti Khadijah. Khadijah ko, Mak, mangko mambuek ati sadiah, ati Nabi sadiah. Inyo rancak, pitih banyak, arato sambuah, tapi randah ati. Amuahnyo abih aratonyo untuak kapantingan Islam. Sainggonyo makin ari ibaraik ko mancik arato Siti Khadijah. Makin ka ujuang lah makin ketek, ibaraik tabu makin ka ujuang lah makin nambah. Baa mangko cakak tu, dibaok dek Nabi Muhammad harta Siti Khadijah ko untuak managakkan Islam. Sampai amak-amak jo apak-apak Khadijah ko jatuah miskin. Karyawannyo baranti tagak, pambantu indak tagaji lai. Mangkonyo amak-amak Siti Khadijah turun lansuang ka dapua, mancuci piriang pariuak, sanduak mamasak aia, mamasak makanan. Kalua lai pambantu indak tagiah gaji lai. Pada suatu ari Nabi pulang, Bu. Diketok pintu dek Nabi. "Assalamualaikum." Ndak tadanga dek Khadijah tu. Rumah gadang batingkek, awak sadang asiak mancuci piriang payuak sanduak di dapua. Sainggonyo suami pulang ndak tadanga. Sampai tigo kali Nabi Muhammad mangucapkan salam, ndak ado dijawab dek Khadijah, lantaran indak tadanga. Karano ndak tadanga, didorong pintu dek Nabi. Tibo di ateh rumah, dipareso urang rumah, dima ko kini babanua ko sakik bagai, atau ko takalok gadang dalam biliak. Dicaliak ka biliak Khadijah ndak basuo, disilau ka ruang tamu tak basuo. Akienyo, mak, Nabi Muhammad taruih ka dapua. Didorong pintu dapua dek Nabi Muhammad, ibu-ibu, bapak-bapak. Nampak dek Nabi Khadijah sadang duduak mancangkuang mangalakang arah ka pintu. Di siko lah taibo ati Nabi, Pak, Bu. Khadijah lah turun ka dapua mancuci piriang, pariuak, sanduak, mamasak aia, mamasak makanan. Taisak Nabi manangih mancaliak bininyo. Balapih-lapih salimo, Mak. Tadanga dek Khadijah ni, malah urang manangih ko ye. Ditinggaan pariuak sanduak ibu apak, tagak Khadijah dari duduak mancangkuang, nyo cari sumber tangisan. Ruponyo amak-amak di baliak pintu, Pas basobok jo wajah Nabi. Dipandang Nabi awak ma, aia mato jatuah badarai. Jatuah ciek, jatuah lah duo, jatuah lah tigo, ampek jo limo, basahlah baju tantang dado. Di sinan batanyo Khadijah bakeh junjuangan, "Oh, junjuangan, a nan tajadi? Baa mangko manangih Uda?" Indak bahagia Uda jo awak. Lai Khadijah, tu baa mangko manangih? Itulah Khadijah, oi. Ambo manangih mancaliak nasib angkau. Dahulu angkau urang kayo malindak. Pitih banyak, arato sambuah, ndak kenal dengan dapua, ndak tantu mancuci piriang pariuak sanduak. Kini angkau lah miskin, kini angkau lah malarat. Sajak ambo nikah jo angkau, wahai Khadijah, sajak ambo naiak ka rumah ko, angkau lah bangkrut, angkau lah malarat, angkau lah miskin. Itu yang mambuek Uda manangih, wahai Khadijah. Anak kato Khadijah, "Wahai junjuangan, jan manangih juo. Kalau Uda manangih, awak saba." Oh, uda kanduang junjuangan dunia akhirat, indak ka batuka buek salamo-lamo. Ambo ikhlas, Mak, Da. Arato ambo nan abih, kekayaan ambo nan lah ludas. Rumah ambo, sagalo macam lah abih, ambo ikhlas karano Allah. Jangankan harta, jangankan uang, angok yang maambiak ambo iduik ko, wahai junjuangan. Ambo persembahkan, ambo korbankan, seandainyo Islam mambutuhkan angok, supayo nak tagak Islam di nagari Makkah ko, angok nan dimintanyo, ambo relakan angok ambo ko lapeh dari tubuah ambo, asalkan Islam bardiri di nagari Makkah ko, wahai junjuangan. Jan manangih junjuangan lai. Wahai junjuangan, ko tarakhir kecek ambo. Nyampang ko singkek aja lulah, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang. Dulu ambo mati pado Uda. Uda dalam managakkan Islam, labiah arato ambo, lah tajua rumah ambo nan batingkek ko. Kalilah kubua ambo baliak. Di baliak papan nan salai ambo tabujur, kalilah kubua ambo, ambiaklah tulang manulang ambo, parsambungkanlah untuak manyampaikan Islam, bawalah untuak mangambangkan Islam. Ako nan Khadijah ko mah. Ha, lai ado Khadijah nan bantuak di siko tu? Ha, ndak babaun tunjuak. Kalau Khadijah kini, ha, nan ka dibaco, jan ka abih aratonyo untuak Islam lai. Mangaji anaknyo di TPA, di MDA, mak, 10.000 sadakah ka guru, amuah 4 bulan tak babayia. Iyo ndak? Diminta dek anak, batua tiok sabanta jo gau maminta pitih. Makan pitih guru gau tu. Indak, mak. Tu! Ha, ko pitih ka pitih jo di guru gau tu, baranti nah lah gau mangaji lai. Lah disuruah lah anak baranti mangaji. Baranyo, 10.000 sadakah ka guru, ko a lah namonyo, Mak. Uang lelah, ko a lah namonyo. Anak awak diaja dek urang, ali sagadang tonggak nan diajanyo. Nyo pakenakan Allah ka anak awak, dipakenakan Nabi ka anak awak, dimasuakkan Islam ka dadonyo, dimasuakkan iman ka dado anak awak. A, 10.000 sadakah ka gurunyo, banyak nan indak talok urang kini. Iyo, Mak? Tapi kalau kuliah anaknyo di Padang, Pak, sakali 3 bulan pulang, 3 juta piti dimintanyo. Ndak ado bapikia, Mak. Bausaho ilia jo mudiak, kungkuang kangkang ka ateh ka bawah, asakan dapek piti 3 juta, anak barangkek ka Kota Padang, nyo lanjut kuliahnyo. Akolah urang kini, dunia jo akiraik indak sabandiang doh, mamak jo apak-apak. Urang banyak mamikian dunia, ndak bara mamikian akiraik doh. Iyo, Bu? Kalau untuak dunia, talok urang sadonyo, Pak. Gunuang Marapi bara tingginyo, Mak, bakilo-kilo katinyo, ditampuah urang, Mak, dipanjek urang Gunuang Marapi tu, Mak. Tapi, katiko jalan ka musajik 50 meter dari rumahnyo, banyak nan indak talok urang datang ka musajik. Banyak nan indak talok urang datang ka surau, padohal 3 meter jarak dari rumahnyo. Labiah barek ibu apak, labiah jauah jalan ka surau dibandiang jalan ka Gunuang Marapi. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Kalau ka mancari dunia, nan ka dibaco, subuah kalam lah jago. Kok ari pasa namonyo, Mak, pukua 3 lah barangkek awak di rumah awak manuju Pasa Pitalah. Padang Panjang, Ombilin jo Batusangka, jam 3 lah mulai awak barangkek, Mak, pai mangaleh mancari pitih, mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, paruik nan ka baisi. Tapi untuak mangajinyo, mamak jo apak-apak, satangah jam mangajinyo banyak, kuoknyo baapi-api. Iyo, Mak? Tanyo urang, "Baa mangko lah tibo malam tadi?" "Ndeh, dek latiah nak pulang di balai di kau." "Baa lah tibo?" "Apo, Imam Milin." "Baa mangko lah tibo?" "Laki lah pulang." Wih, tapak tangannyo ka sawah, pangkua nan di ayunnyo, Mak. Manabang kayu gadang di tangah imbo, talok dinyo mamak. Tapi katiko untuak pai BKMT zikir bersama, banyak nan indak talok. Jadi, bapak ko kito contoh Siti Khadijah ko. Awak contoh, rela haratonyo punah habis demi Islam. Iyo, Mak? Ah, iko yang maningga, baa ndak kasan. Sabulan jaraknyo Khadijah maningga, maningga lo pihak kaluarga Nabi yang terdekat di Nabi ciek lai. Sia tu, Mak? Abu Thalib. Abu Thalib urang bagak di nagari Makkah, kato badanga parangainyo baikuik. Nyo tolong Nabi Muhammad dalam manegakkan Islam. Bahkan Abu Thalib ko mangecekan ka anak, "Wahai Muhammad," "Iyo, Pak." "Angkau tagakkanlah Islam di nagari Makkah ko bara talok. Ka ujuang, ka pangka, ka ilia, ka mudiak, pangaruhi urang Makkah ko supayo nak masuak Islam inyo. Aden tagak di balakang. Kok ado urang mangaduah, mangalangi, lapor ka Apak." Bahkan pernah pada suatu hari, amak-amak jo apak-apak, Abu Thalib ko tagak di ateh Ka'bah. Inyo tunjuak kida rang kapia sadoe. Saudara-saudara Abu Jahal, Abu Lahab, Qatadah dan Sofyan, kaum Quraisy, Muhammad inyo manegakkan Islam. Jangan cubo-cubo untuak mangaduah, manghalangi. Kalau kalian gaduah, kalau kalian halangi, mangko batantanglah di aden. Ditapuak dado di Abu Thalib, magigi jantuang urang kapia. Sahinggonyo, kato Abu Thalib, iduik Nabi Muhammad ko lai lua asa manegakkan Islam. Baa lai urang bagak tagak di balakang. Namun, sayang saribu sayang, Pak. Abu Thalib nyo mandukung Islam, tapi nyo ndak namuah masuak Islam. Kolah yang sangat manyadihkan ati Nabi. Baulang kali maajak apaknyo masuak Islam, tapi tak didanganyo. Inyo barajo ka ati, basutan ka mato, inyo juo nan bana nan keceknyo, inyo ndak namuah masuak Islam. Bahkan sadatiak angok ka tabang mamak jo apak-apak nan Abu Thalib ko, lah taligaro tergeletak di tempat tidur. Tibolah Nabi, diajak masuak Islam, disuruah mambaco duo kalimah syahadat. "Oh, Pak, iyo Muhammad. Ambo caliak apak kini lah latiah, tanago lah mulai lamah, paratian lah mulai kurang, kalua rumah apak tak talok. Salamo ko apak lai manolong ambo dalam mangembangkan Islam, tapi apak alun pernah mangucapkan duo kalimah syahadat. Mambana ambo pak bacolah sakali." "Indak, Muhammad." "Ndeh, Pak, mamana ambo sabaleh jo kapalo, sakali jadi, indak lai tantu diang. Ang tagan jo lah agamo tu, nak den jan elok-elok lah. Ndeh, Pak, mamanah ambo sabaliak jo kapalo. Seandainyo Apak ndak mambaco duo kalimah syahadat, seandainyo putuih nyawo dari tubuah, ajal sampai bilangan sudah, basinggang di narako, ndak babongka di narako bik salamo-lamonyo, Pak. Mamanah ambo, Pak, sakalian nian jadinyo. Indak lai tantu diang. Akhirnyo, Mak, lah tigo kali maajak paman masuak Islam. Turun ayat dari Allah, Nabi kito kanai tegur. Ah, bunyi ayat nan turun. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha man yasha. Yang artinya, kata Allah, bahwa sesungguhnya Anda, wahai Muhammad, tidak akan mampu menunjuki orang-orang yang Anda kasihi, tapi Sayalah, kata Allah, yang akan menunjuki orang-orang yang Aku kehendaki. Apabila Ambo yang menunjuki, indak ado tanago yang mampu untuk menyesatkan. Dan apabila Ambo yang menyesatkan, indak ado tanago yang mampu untuk menunjukkan. Hidayah tu milik den, Mamai. Badaku angok apak, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, aja sampai bilangan sudah, tapi mati tanpa mambawa iman. Jauah taibu ati Nabi, Mak. Mangko mandoalah Nabi bakeh Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, Abu Thalib, apak ambo jaso nan indak ka tabaleh. Salawik salamo nangko ambo dibantunyo dalam mangambangkan Islam. Ambo ditolongnyo managakkan agama-Mu, ya Allah. Satiok urang yang datang mangalanginyo tagak untuak manolong ambo. Tapi kini nyo mati mamejamkan mata, ya Allah. Inyo alun pernah mangucapkan duo kalimah syahadat. Ya Allah, ya Rahman, dari lubuk hati yang paling dalam, ya Allah, tolong ringankan azab pamanku nanti di kampuang akhirat." Allah Maha Pangasih, Maha Panyayang, ibu bapak. Abu Thalib ko nanti diringankan azabnyo dek Allah. Inyo ndak masuak narako doh, Pak. Inyo bebas. Ka sarugo silakan pai. Pai ka taman surga silakan barangkat. Ndak pai ka batang aia susu, madu dan tuak, silakan. Tapi nan taropa dari api ndak buliah dibukak-bukak. Ko azab Abu Thalib. Taropanyo dari api ndak buliah dibukak, Pak. Nyo bebas aja. Ah, tu ego nan sabananyo. Abu Thalib ko mamak hatinyo mangakui Islam tu agamo yang hebat. Tapi lidahnyo ndak namuah mangatokan dek gengsinyo. Ah, gengsinyo awak urang bagak di nagari Makkah. Ambo lo maikuik agamo anak. Nan sangenek ko nan dijagonyo mamak jo apak-apak. Ah, tapi di nan saketek tu badan taniayo, badan juo manangguangan di kampuang akhirat. Ah, jadi ibu bapak-bapak, sajak mati urang nan baduo ko, Khadijah lah maningga, Abu Thalib lah berpulang ka rahmatullah, makin anteh angan rang kapia kabake junjuangan kito. Bakato urang Minangkabau, ijuak indak basara, lurah nyato tak babatu, kok asam tidak baraia. Sainggonyo muncuang tadorong, kato talompek, urang kapia kabake junjuangan. Ah, mupakaiklah urang barampek urang mak di nagari Makkah. Iko kumandan gadang di nagari Makkah. Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan. Bayo urang barampek ko. Baa kito lai. Khadijah lah mati. Salamo ko sagan awak di Khadijah. Pitih banyak, awak bautang ka inyo ndak talaki mambayia dah. Kini inyo ndak ado lai. Nan kaduo, Abu Thalib salamo ko takuik awak. Garetak batak Abu Thalib magigia jantuang dek. Ndak talok di kito mangadu Muhammad salamo ko doh. Kini urang nan baduo ko ndak ado, baa kito lai. Ka kito pangan Muhammad. Nan kato Abu Jahil, "Wah, den bapadapek Muhammad ko rancak kito bunuah." Kalau ndak kito bunuah yo, inyo marajalela di kampuang awak. Inyo maakui agamo baru. Tagak agamo baru, tasingkir agamo nenek moyang awak. Kalau kito pabia jo Muhammad ko marajalela di kampuang awak. Rancak kito bunuah bananyo. Ah, den sasuai na tu mah Apak Abu Jahil kato Abu Lahab. Abu Sufyan, tu kandak ati den. Abu Qatadah, itu bana nan iyo den nantian mah. Den lah muak mancaliak Muhammad ko mah. Tapi, wahai Pak Bujayie, kalau kito barampik jo ka manangkok Muhammad, ndak takawa dek kito doh. Sabab Muhammad ko pandeka. Salah-salah masuak, dapek usuak kali kaki. Baampik awak, nanti ang anu Pak Bujayie. Tu mah. Ancak awak rapek bana dulu. Diimbau urang kampuang, urang kayo, urang bapangaruah, urang bagak di nagari Makkah ko, kito imbau rapek awak dulu. Di sinan kito cari kato sapakat. Capek jalan carito, amak-amak jo apak-apak, mangko diundanglah sagalo pambisa di nagari Makkah, rapek di balai-balai. Dipimpin dek Abu Jahil. Saudara-saudara, bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo, bahwasanya pada malam ini sangajo kami maimbau apak jo kamari, ado barita nan ka dibaco. Kaba nan ka dibukak, bahwasonyo Abu Thalib lah maningga, Khadijah lah mati. Bawa lai ka kito pangahan Muhammad. Manunjuak urang suduik surang. Pak Kiai, yo. Ambo panyusulan. Pandapek ambo, kalau rancak samo kito pakai, kok indak kito anjakkan nan batua. Pandapek ambo, Muhammad rancak kito bunuah. Kito tangkok, kito penggal kapalonyo, kito cancang tubuahnyo, kito gayuang kapalonyo di Ka'bah. Aba di kito tu sasuai. Sabalai-balai mak baratui bana urang kapia mangecek sasuai. Di tokok meja di Abu Jahil sidang putuih. Bahwasanya pada malam ini, hasil rapat kita, yaitunya untuk membunuh Muhammad. Kito putuih kapalonyo, kito cancang badannyo. Cari ari lai mak pilo ka tangkok Nabi Muhammad. Sia nan tukang cari ari, Pak, Bu? Abu Jahil. Dijangka tangannyo mancari langkah pilo Nabi Muhammad ko ka ditangkok. Aha! Ambo punyo pandangan, kato Abu Jahil. Muhammad ko kito tangkok tanggal 27 Rajab, arinyo ari Akaik. Dari pagi sampai malam, kito cari di ma adonyo, kito intai di ma enggoknyo, kito pasa ladiang, kito patajam tombak, kito tangkok Muhammad nan samalam tu. Tu mangkonyo, Mak, Asra dan Mi'raj ko resminyo 27 Rajab. Tahu langsung dunia pakak tu, Mak. Urang kafir, urang Yahudi, Mak, tantu itu, Mak. Kalender sajo tanggal 27 Rajab tu dimerahkan tu, Pak, Bu. Ah, tu. Asra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang non-Islam tahu, kadang-kadang urang Islam sendiri ndak tahu je. Pilo 27 Rajab, antah tantu den dah. Inyo umaik Nabi Muhammad nan kecek inyo, tapi nan tanggal 27 Rajab ndak pernah takana-kana di atinyo dah. Ha, banalah malang awak tu, Pak. Urang lua banyak yang tahu 27 Rajab tu, Ibu Bapak. Ha, mangkonyo, resminyo Asra dan Mi'raj ko adalah 27 Rajab. Yo, Bang? Ha, capek jalan carito, nan ari Akaik tu, Pak, tanggal 27 Rajab, pagi-pagi urang kafir lah siap siaga. Lah masak saladiang, Pak. Abu Jahil lah masak pedang tu. So. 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 Ditakakuannyo mato pedang mamak. Iko lun talok di Muhammad, kata ko. Ulang masak dia. So. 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 Degang rambuik, tapui, putuih sakali mah. Aku jo lah tajam pedang, dimasuakan ka dalam saruang. Tu bajaya. Abu Lahab mamak jo apak-apak, tombak dari patajamnyo. Bagi run, uncang tombak. Lari Muhammad beko den parok jo tombak. Abu Qatadah mamak jo apak-apak busur anak panah di parunciangnyo. Ko lari Muhammad den tembak beko. Abu Sufyan mak tali manali nan di asiangan. Ko mangaletak-mangaletoi Muhammad beko, ditangkok kabek kaki jo tangannyo, didabiak batang bihianyo. Jadi, nan diriakai mak pagi-pagi 27 Rajab, segala senjata tajam sudah disiapkan. Keseluruhannyo, muaronyo ka batang lihia junjuangan kito. Baralah kabuak niaik urang kampuang katiko itu, mak, namun Allah tidak mengizinkan. Kalau Allah yang tak mengizinkan, walau sanagari urang ka mancilakoan Nabi Muhammad, indak ado baa-baa doh. Sahalai rambuik tak ado nan putuih, mak, salampih kulik tak ado nan gores. Karano Allah yang Maha Melindungi. Ndak dapek landak padi, landak bilah nan babuku. Ndak dapek bakandak ati, karano Allah juo nan ka laku. Iradatullah fauqa kulli iradah. Kehendak Allah di atas segala kehendak. Cuman Nabi awak ko, namonyo awak ka dibunuah urang, Pak. Tantu raso lah mulai tibo. Dima duduak sinan bamanuang, darah tasirok dalam dado, datak jantuang sabana kancang. Baa kok indak, sanagari urang ka mamantai awak. Dek karano ati sadang talamah, mamak jo apak-apak, takana dek Nabi, buah ati balahan jantuang. Sia tu? Anak tercinta beliau yang bernama Siti Fatimah. Sebab Fatimah nan iduik maso itu nyo nan labiah anak labiah mati. Dek awak ati talamah takana anak. Awak nan ka takana tu, Pak. Kok sadang taibo ati awak kan anak takana awak, indak? Kok di rumah bini awak tasingguang dek bini, mancarapiah muncuang bini ka awak. Ah, takana anak awak, jauah taibo ati anak nan tawayang den, di ma lah anak den kini. Urang rumah den muncuang mancarapiah anak ka den ni. Apo lagi lah diansua-ansua manungkui kain awak jo asuih. Tu ado lai anak takana lai. Kok lai anak sayang jo awak lai, kok indak lah kama nasib ka diangkuik. Mungkin ka lalok di surau buruak lai. Lah lalok bagaluang di surau tingga nasib awak apak-apak. Ni kito laki-laki ko kadang-kadang, Pak. Kalau diranung-ranungi, yo cameh tibo gamang pun datang. Kok kini yo sayang urang rumah awak ka awak. Kok tibonyo basonsuang laki, kok buah datang babukaan pintu. Kok duduak lapiak takambang, nasi talatak, aia taedang, minumlah dah. Ah tu, badan kuaik, tanago kuaik, pitih sadang banyak. Tapi apobilo awak nanti mamak ndak pandai mancari lai, batuak lah badangkuang, panyakik lah banyak basarang di badan. Ah, lai mak, kadang-kadang lalok di biliak muko pindah ka dapua. Ah, ni kecek urang mah. Jo. Dek ko bitu ajo. Batuak ajo badangkuang bana. Kadang tibo tamu malu lah. Ko bitu ajo. Di dapua jo lalok lai deh. Asal ari gau lah, di ma dek ka lalok lah. Di awak namonyo ndak bausaho tu bakato urang nan sehaik lai. Akolah mamak jo apak-apak. Tu makonyo papatah urang Minangkabau, kalau ndak rangeh di ujuang tanjuang, cumanak ampiang kain, alah malayang marawok pulo. Kalau ndak ameh nan dikanduang mamak jo apak-apak, dunsanak jadi urang lain, nan sayang lah dijuak pulo, bakuliliang urang manyisiahkan. Sawah gadang panjang babelok dibanjak jo bantiang putiah. Sayang urang katiko elok, arok urang nan ka buliah, lah tuo tacampak sajo. Ako nasi kito, Pak. Iyo, Pak. Jan manangih, nampak tu, Pak. Iyo, ambo dalam tantu dia dengar. Malah iyo, baik lupo-lupo lewat, ha. Baka deh, Mak. Ha? Itu balai, tapi ya. Iyo. Iyo, isa panjang, iyo, urang basiko ka Singalang, baralu ka tu makan apa. Iyo, ko dakek lah, Mak. Aduh, ambo, iyo, mangaji ko ndak ado pantang ambo doh, Pak. Cuman iyo, Mak, namonyo kini ko lah banyak limpik-limpiknyo, Mak. Nan partamo, ndak takana di ambo dulu doh. Nan kaduo, di wiye sudah magrib, kironyo lentang baputa nyo tadi. Ha, tu lah biyo katurialan nyo, ha. Ha, kalau siap magrib kito lansuang tadi, Mak, apo lah panjang parjalanan mirek kini ko. Iyo nah. Pino ado perdana ambo kamari, ka ganti perkenalan ka mamak, ya. Yo, ambo, kalau namo ambo ni tantu dah, Mak. Ha, Safi Tuanku Imam Sidi. Ha, kalau taragak jo Mak mandanga carito ambo, ceramah ambo, ha, ndak taraki Mak maimbau ambo doh, ambo sibuk barangkali atau Mak maleh maimbau. Ha, caliak jo lah ambo di YouTube lai. Ha, di YouTube lah banyak ceramah ambo, Bu. Bukak channel, Starlet Channel. Ah, kalua tu video ambo sado, caramah ambo sadonyo, Starlet Channel namo channel ambo YouTube. Starlet Channel. Ah, Starlet Channel namo channel ambo, angku. Ah, tu caramah ambo banyak dalam tu. Ambo. Ah, minta tolong dek anak. Ah, kecek ka anak, tolong carian caramah Angku Imam Sidi, cek. Sapri tu Angku Imam Sidi, ah, tolong carian dapek ko, cek. Ah, dicarian lah. Kecek ka nyo channelnyo Starlet Channel. Ah, tu nampak ko ambo tu. Ambo ko bana bacaramah mah. Ah, cuman supayo ndak berlangganan kito, sagalo video yang ambo upload ka YouTube, tantu dek awak pemberitahuannyo ado, ah, takan subscribe-nyo. Subscribe itu adalah pemberitahuan video ambo masuak ka HP amak-amak jo apak-apak. Jadi, satiok video ambo yang masuak, ado pemberitahuannyo kalau lai takan subscribe-nyo. Tapi kalau ndak ditakan subscribe-nyo, ah, ndak ado kadang-kadang pemberitahuannyo doh. Ah, ceramah ambo tiok malam kini ambo rekam ko mah. Ambo edit beko, ah. 2 hari lai, 3 hari lai, barangkali mungkin ambo kirim ka YouTube. Ah, nampak dek amak-amak, baa ambo di malam kini takatuih kalua YouTube tu mah. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Ha. Oh, iyo, ari lah 8.30, lah saparampek, balakang. Iyo, alakang ambo, ah. Ambo mangaji ko ndak lo pandai mangantuang-ngantuang ko doh, Mak. Cuman baa lai keadaan yang mahukum baa lai, ah. Ko sakali basuo jo mamak jo papaknyo. Ah, sabanta lo mangaji. Iyo, Mak. Tambah 5 minik lai, di. 5 minik lai, di, nyo. Ambo pakirokan, kalau barampek, ambo barangkek, ambo 8.50, ah, tu mungkin jam-jam 9 ambo lah tibo di Singalang. Lai ndak lamo bana urang mananti tu, Mak. Ah, sabab urang samo lo jo Mak, inang kini nyo, nyo rindu lo manantian ambo. Dek lamo na buya Sidi tu, nyo, ah. Ambo ndak pandai mangaji lo, Mak, tapi sanang urang mandanga. Ah. Iyo, kok santiang banyak buya nan hebat pado ambo. Ako, ahli kitab bagai banyak buya nan ahli kitab pado ambo, Mak. Ambo limbu ambo sangeneknyo. Tapi mamak urang suko jo mandanga kaji ambo. Ndak tantu lo ambo rasio Allah tu. Bacaramah ko mak tiok malam bana je nyo. Ha, ko, sampai tanggal bara ko babisi taruih. Ha, paduo banyak tuanku, banyak buya nan hebat paduo ambo. Tapi mak urang katuju ambo deh. Ah, mungkin barakaik kaji nan dapek dek ambo, Mak. Ah, nan barakaik kaji, guru sayang ka ambo dulu. Jadi, awak ko nan sabananyo nan paliang maha dari tuanku ko, Pak, kasih sayang guru. Kalau lah sayang guru ka awak, tatuntuang kasiahnyo, Mak, barakaik kaji ko. Kalau lah barakaik kaji, Mak, lidah awak masin, karajo awak diikuik, kato awak didanga. Walaupun kaji amba, Mak, tapi suko jo mandanga. Ambo kan ota jo labiahnyo, nah. Iyo, Bu? Ko bantuak jo ndak barang, ambo. Awak lah gaek, tapi bantuak anak mudo. Ha, emang. Bara umua ambo kiro tu toko? Ha, dah. Ha, 30 kecek ibu tu, ha. Ha, cium mamak tu toko umua, bara umua ambo kiro? Ha? Di ateh bara? 40-an. Ha, kecek uni tu 30 ah. Ah, bara kiro sabananyo umua ambo? Umua ambo lah 41 tahun. Ha, dah bara, tapi bantuak umua 30 dah. Ha, ko alun babandai dah mah. Kalau babandai, bantuak umua 70 tahun lai. Tu tambo yo, Pak. Iko mangaji ko kalau serius bana kan kuo ade. Nyo paralu lo, namonyo ibarat urang manggulai, eh. Agak lemeh di gie sini. Di gie ni kan tak api-api ko urang je. Nyo mangaji ko namo dengan tabah je, Mak. Galemeh senek, pauik senek. Ha, tu palamak carito. Nah, kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, Nabi takana di anaknyo tadi. Iyo ndak? Pailah Nabi ka rumah Siti Fatimah. Diketok pintu dek Nabi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sia tu?" "Ayah, Mak Fatimah." "Oh, ayah anda?" "Iyo." Naiaklah ayah ka rumah. Naiak Nabi ka rumah Siti Fatimah. Dicaliak dek Fatimah, Nabi awak ko gak duka bantuaknyo. Gak suram wajahnyo. Galau bantuaknyo. Batanyo Fatimah, "Ayahanda, iyo. Dek baa mangko sadiah bana ayah nampak di ambo? A nan takana di ayah?" "Takana di amak, ayah." "Onda. Tu, baa mangko galisah bana, muram bana wajah ayah?" "Antahlah Fatimah, sajak tadi pagi di kau, darah den tasiro, datak jantuang sabana kancang, ndak lamak parasaan ayah. Apolah nak kanduang nan ka tajadi jo ayah?" Ari luhua, Mak, Nabi barangkat minta izin ka anaknyo. "Fatimah." "Iyo, Ayah." "Ayah ka pai." Ditinggakan rumah Fatimah dek Nabi Muhammad. Sapaningga Nabi pai, bapak, urang kapia tibo. Urang kapia nan banyak baratuih tadi, Mak, nan maasa-asa ladiang kapak tombak busur nak panah tibo. Digundanyo rumah Fatimah. "Fatimah! Manga kau?" "Onde, Pak, sabanta ko bana siko." "Kama?" "Ndak tahu awak doh. Inyo manyabuik pai, tapi ndak dibaco kama painyo. Manangan takah tu, Pak, mangalagak jantuang Abu Jahil." Kalera mamayo. Santiang limo langkah, awak tibo nyo pai. Mancari lai kama Muhammad ko pai, dijangka tangan dek Abu Jahil. Ha, Muhammad kininyo di rumah Ummi Ani. Ruponyo Abu Jahil ko hebat limo langkah, Pak. Indak maleset doh. Iyo memang Nabi Muhammad tu dari rumah Siti Fatimah manuju rumah Ummi Atikah atau Ummi Anik. Tibo rumah Ummi Anik ari lah malam. Diketok pintu di junjuangan kito. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kato Umi Ani. "Sia tu?" "Awak mah, Umi, Muhammad." "Oh, Muhammad. Deh, Muhammad, kama jo malalang ko lai nak kanduang, ari lah malam. Tahulah angkau, urang kapia bakaliaran kini. Tangannyo pakai ladiang tombak busur anak panah, angkau ka dibunuahnyo, wahai Muhammad. Inyo bakaliaran kini, angkau dicari, ka ditangkok, jan malala juo anak kanduang. Wahai Muhammad, jan kalua dari rumah." "Wahai Muhammad." "Iyo, Umi." "Malam kini angkau lalok di biliak Umi. Bialah Umi lalok di lua, kok tibo urang kapia beko pandailah Umi ka mambela." Jadi, Umi. Jadi Nabi Muhammad ko nyo patuahnyo mama jo papa. Disuruah Umi lalok, lalok. Jadi, ibu bapak-bapak, Nabi masuak ka dalam biliak. Tibo dalam biliak, mamak, Nabi Muhammad ko lah mangana-ngana nasib sarato untuang. Dibaco-baco suratan iduik sajak dahulu sampai kini. Samajak di paruik bundo kanduang 18 ari umua baru, ayah lah bapulang ka rahmatullah. Sampai lahia ka ateh dunia, 6 taun umua, induak pun maningga dunia. Pindah iduik ka apak, pindah iduik ka gaek, bualo kambiang di maso-maso kecil. Sampai ibu apak baranjak manjadi dewasa, sampai nikah dengan Siti Khadijah, urang kayo di kota Makkah. Ndak lamo antaronyo awak babini jo urang kayo, tapi bini mati pulo. Sainggonyo Nabi Muhammad ko dipandang-pandang. Takalo mato ka dipacaman, tangan ka dipek ateh dado, mak, dibaco doa lalok dek Nabi. Malam 27 Rajab tu, mak, dibaco doa dek Nabi, wakatunyo lalok di rumah Umi Ani. A doanyo, Bismillahirrahmanirrahim. Ruh alam bertubuah, langkokkan nyawa, dirikan tubuah. Samaso Adam ditampuah Jibrail, rumah Basir sindiran kaco, tampek Muhammad bamain-main. Lalu aku manghadap kiblat, tidur aku dalam tirai kulambu Rasulullah, barakat kalimah la ilaha illallah. Mato dipiciangan, tangan dilipek ateh dado. Tap. Lalok Nabi mah. Nyenyak lalok Nabi. Dalam Nabi takalok gadang di malam 27 Rajab, turun perintah dari Allah kepada Jibril, "Ya Jibril, ya, sekarang anda turun ke permukaan bumi." "Ada apa, ya Allah?" "Muhammad hambaku sedang berduka, jiwanya merana, batinnyo tersiksa. Inyo sadang basadiah ati, inyo sudah kamatian istri, sudah kamatian paman, tambah inyo dikaja-kaja, diburu-buru urang kapia kini. Wahai Jibril, tolong japuik Muhammad malam kini. Bawoknyo raun kaliliang, sanangan atinyo, gembirakan jiwanyo. Bawoknyo raun ka sarugo, angkuinyo raun ka narako, bawoknyo manembus langik tujuah pangkat. Tarakhir, wahai Jibril, bawa Muhammad itu manamui ambo. Ko hebatnyo Nabi awak, Bapak. Kok badukanyo tu alah langsuang mahibur. Kok awak baduka, sia nan ka mahibur? Sadiah ati, sia nan ka maubek bujuak tangih? Kok lai punyo suami, alhamdulillah, suami ka mambujuak. Kok lai ado punyo bini, lailah bunyi ka maubek tangih. Kok lai ado anak buah ati balanjan tuang, sitawa sidingin, gampa dalam kapalo. Tapi nyampang ko tak ado, Mak, ka ma lah nasib ka dikaduan, mungkin ka sijunjuang Datuak Wali. Iyo, Bu. Bu, Mak. Tubuah nan mano, Mak? Jadi, kana nan maso lalu tu, kuati lah. Wak bacito ni urang baik maso lalu, jadi kana, eh. Alah, alah, ni. Iyo, Bu. Jibril ko patuah. Mandanga parintah dari Allah, lansuang malayok ka sarugo. Ngeng, tap. Tibo sarugo. Diketok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kaifa haluk ya Jibril, apa kabar?" "Saya ka datang ke sini," kata malaikat Jibril, "diperintahkan Allah bahwasanya nanti malam Muhammad akan mampir di surga. Tolong wahai malaikat Ridwan, parancak sarugo." Hiasi sarugo sarancak-rancaknyo, bidodari tolong babadak taba-taba, bagincu taba-taba. Sahinggo Muhammad ka mancigok sarugo beko. Sahinggonyo, oke, wahai Jibril, siap, saya laksanakan. Sibuklah malaikat Ridwan ko mampancak sarugo malam 27 Rajab. Dek karano takato, tabang ka nako lai, ngengeng, tap, tibo nako. Diketok ka pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kaifa haluk ya Jibril?" "Ada apa, wahai Jibril?" Nan kato malaikat Jibril, "Wahai malaikat Malik, saya diperintahkan Allah datang ke sini, bahwasanya nanti malam Muhammad akan mampir di neraka. Tolong pasang sagalo azab. Tolong pagarang api narako, karano Muhammad ka singgah beko." Oke, siap. Saya laksanakan. Sahinggonyo mamak jo bapak, malaikat Malik ko lah sibuk lo mampagarang api nako. Azab dipasang sadoe. Dipompa api nako dek malaikat Malik. Cuh, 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 cuh. Puh. Sahinggonyo api nako malam 27 Rajab tu, Pak, makapupuang garang. Malah kaindak pulo, Nabi ka singgah di koma. Sudah tu baru tabang ka parmukaan bumi. Tabanglah Nabi Muhammad ka parmukaan dunia, pueh maninggi wae mangada, turun manyisiah-nyisiah awan, tibo di nagari Makkah, tabang ka suok lalu ka pangka, tabang ka ujuang lalu ka tangah, namun junjuang kito indak basuo. Dek karano indak basuo, Mak. Malapor kapado Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, di ma Muhammad itu lalu?" Nan tu dek urang. Nah, kato Allah, "Wahai Jibril, kalau anda pengen mencari Muhammad, hamba-Ku, di mana tidurnya, caliaklah cahayo yang mamantak dari nagari Makkah. Nyo tabuak langik tujuah pangka sampai ka tiang aras. Angkau iriang cahayo tu ka bawah, di ma cahayo tu tatumbuak, mangko di sinanlah Muhammad lalu." Jibril ko caliak mah, oi, ko cahayo tadi. Wah, iyo, iyo. Diriang cahayo tu di Jibril mah. Batanang-tanang awak tu. Batanang, tap. Tatumbuak di rumah Umi Anik tadi, tampek Nabi Muhammad lalu. Dibukak atok, drap! Atok dibukak, mak, tampak Nabi Muhammad sadang mamajamkan mato. Sadang lamak lalu Nabi. Tamano Jibril manjadi. Wah, iyo. Muhammad, Badan dia bacahaya, wah, tabuak lagi dia. Ini Nabi Muhammad ko memang bacahaya tubuahnyo. Dalam kitab Sarful Anam, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Cahaya Nabi Muhammad bagaikan cahaya matahari. Cahaya Nabi Muhammad bagaikan cahaya bulan. Cahaya Nabi Muhammad itu di atas segala cahaya. Abang dahulu mako ikamai, takabia awak sumbayang, bacahayo tubuah Muhammad, ka ateh langik lalu mambayang. Ko hebatnyo jo kito, Pak. Ndak labiah ka lai, Mak. Ari lah 8.30. Lamo labiah an 3/4 jam lai. Mau dipabanyak, Mak, kato talunsuang, muncuang taluruang. Ko ado amak-amak ambo yang tagores hati dek lidah ambo. Maklumlah, dek lidah indak batulang, dek bibia indak bapaga. Banyak kecek ado nan sasek, banyak rundiang ado nan sumbiang, banyak kato ado nan latau. Tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, indak manapekkan suatu pado tampeknyo. Dari lubuak ati nan paliang dalam maminta maaf kabake kito basamo. Banyak maaf, banyak papai, maaf, maaf. Alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.